Hari Minggu 25 Mei 2025 kita update perkembangan anakan si Agus ya. Ini merupakan burung free fly saya yang dulu, tapi sekarang sudah jadi indukan. Kemarin terakhir kita cek anaknya masih satu. Sekarang kita coba cek lagi ya. Sudah berapa? Apa sudah menetas semua? Agus, Agus. Ternyata sudah menetas semua ya, 2 ekor anakan si Agus. Mantap. Agus.